boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Aadi na kita ha aton pan-Biyernes nga edisyon, thank God. An adton iba ha aton amo in mga tipauli na ngani, ano? So, malipayan nga pagkaharampang and yun, naglalaom kami, ano? Nga sakop hin 1 hour, iyo kami uupdan. Diri la tubtob nga pag-upod, kundi makikisayaw. Makiki-ballroom, kaupod hi Ate Daisy sakop hin usa ka oras. Ngada iton ka alas 6. Labi na kay haros waray na dinhi iton bagyo, bisan kon iton pira nga mga lugar dinhi iton aton probinsya, southern part, amo in aada pa iton storm signal number 1. Pero nag-improve na gad an aton panahon, ano? Han kanan yana nga adlaw, labi na hadton kanan yana nga kulop. So, yun. Pwede na kita mag-celebrate. Pero balitaw, padayon nga maghinay, ano? Kasi kon aton kukulawan naman ito aton kalangitan, aada pa iton nga mga magdakmol nga mga dampog, nga nakaano daw la pa it hiya, no? Kasi dapat pagtikang hiton bagyo, di bagyo fight it kasirak hit adlaw. Pero yana, ala, aada pa man iton hiya. Maybe, ngada buwas nga adlaw, maghikaupay na, ano, iton aton naman na panahon na. Sige, sige, ano man iton panahon, basta may-ada la kita kuryente. Magdidiro-diretso iton aton program. Ngan, syempre, abrihan ta na iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para maka-partner namon kamo. Yep. Kumusta iton mga tikang ha uma? O, diri ak mangungumusta hin tikang ha dagat kay sigurado waray, ano, nagtikang ha dagat. Kon may-ada la, aadi la hadton mga ligid-ligid. Pamurot siguro. Ano, para naman hadton mga igbabaligya buwas nga adlaw, labi na didi ha syudad hiton Borongan. Pag Sabado, Tabo Day, no? So, aton naman iton hiya ginsisingabot. Kay at least buro-barato daman, ano, iton presyo hiton mga produkto. Mga labi na iton mga tikang ha uma, ano? Ayun, pero yun, adto naton naman mga tikang didi hiton Matarinao Bay nga mga produkto. Ayaw la anay, labi na iton nga mga puruton. Pero kon hipon, ini nga mga shrimp, pasayan, mga alimango, no, kinis dida, masag. Isumat la niyo nga tikang dida. Ngahin ito niyo igbabaligya, mga presko, ano? Para pwede makaon, diri manilikado iton makakapalit hiton. Pero kon mga puruton, ayaw la anay, iton tikang ha Hernani down to, basta sakop hiton Matarinao Bay, no? Bawal, bawal. Dara positibo pa hiton red tide toxin. Oo. Yes. Ngan dara kay alas 5 pasado, o tikang pa kanina haton alas 4, ha. Nasiring an akon anak, tikang kasi hiya ha Guiuan. Nakanhi na kuno hiya dida hiton may-ada kan Abong, han mga pasado alas 4, pero adton traffic tipasulod nganhi ha poblasyon. Anak, sigurado kay ano, Biyernes nga adlaw, mga tipauli yana. Labi na adton kada Biyernes la nakakauli hiton ira work. Nga hin labi na adton mga na-stranded anay dara hadton bagyo, so yana adton pagbiyahe, ano. So ingat ha kalsada adton aton dida mga kasangkayan nga mga magbibiyahe o nagbibiyahe. Maupay la iton sakto la iton dalagan nga sigurado ka naman nga maabot, ano, nga talwas ngadto hiton imo destinasyon. Okay. Sige na to dida, mga kapartner. Magandang afternoon. Hala, hin-o ba iton aton yana nga mga kaupod dida? Bilicario Bong. Uy, where are you? Ay, nasiring hiya from Quezon City. Happy Ballroom ng Bayan and more. Siguro mas maupay iton iyo panahon didto, ano, kaysa didi ha aton. Kay siring pa, an didi ha aton talaga pira na ka adlaw nga nag-inuuran, tapos kakulop, makahurulop pa adton panahon, pero at least yana ay indikasyon nga harayo na iton bagyo. Adto na dapit hiton Cebu, tapos tipangainadto pa nga lugar. So, thank you, Bong. Nasiring nga maupay nga kulop, sugad man. So, bisan ngani didi ha Borongan, hit yana pwede na makagkadi ha Baybay Boulevard, pero darudagko pa iton iya mga balod dida, no? Tere Osita, thank you for the hearts. Labi na, ano, kay harani na iton Hearts Day. Damo nga salamat, Lydia Diray. Happy, oy, diri na break time ha, ballroom yana kaya, Lydia. Watching from Quezon City habang pauwi galing work. Nakakawala ng pagod. Nanood lang po kami sa inyo. Kahit traffic, okay lang. Nag-enjoy kami. Hi, Lydia. Thank you, thank you. Oo, siguro dara kay na nahipupulot ka dida hiton traffic. Aadi na kita hiton aton Ballroom ng Bayan program kasi alas 5 na, ano, pero ingat, ingat, ano. Ay, na-imagine ko la daman talaga iton traffic, ano, kun naadto ka talaga ha Metro Manila, iton ba nga dako nga panahon, iaada ka ha kalsada kun na-work ka, di ba? Pag malakaabot ngadto hiton imo trabahoan, pag malakauuli, so temprano nga nabuhat, as early as 4 o'clock. Pagkatapos nakakauli hiton gab-i, alas 9, kay sobra iton traffic, tikang hiton alas 5 hiton kulop, di ba? O tikang hiton alas 4 hiton kulop. Ano? So, dako nga struggle para hiton aton mga nananarabaho didto hiton syudad. Pero may-ada daman la blessed nga kun diin harani la iton ira sinasak-an ngada naman hiton ira work, no? Sige, adi na, ballroom na kita. Hala, hin-o pa iton aton ka-partner dida? Upay nga gab-i, nasiring hi Abalon Palalimpa. Abalon, magandang afternoon. I would like to greet Sir Artemio Palada on his birthday on Sunday, February 8. Advance happy birthday, Sir Art, my boss, my mentor, and my friend. And also, igkasi ko, Boronganon, ngan akon nagin manager ha audit department ha Rebisco. Oy, marasa la gihapon iton Rebisco. Walang kupas, no? Damo nga salamat kan Sir Art, hadton imo suporta ha akon as your staff dida haton audit department. I'm proud of you, sir. Once again, advance happy birthday. May you have more birthdays to come. I know you're watching right now ha Ballroom ng Bayan. Hi, Sir Art. Magandang afternoon. Advance happy birthday to you. February 8, come Sunday, no? Sige, kay nag-iristorya naman la kita, ano, hiton mga nagbo-birthday, adi, Sir Art, this is for you. Ngan, syempre, para hiton ngatanan nga mga nagbo-birthday yana nga adlaw, February 6. Thank you for the hearts nga mga nalupad. Kukulawan ko na la daman iton akon friends. Nga yana iton kaadlawan, maupay kay Biyernes. Iyawat may dako excuse niyan. May dako excuse. para makag-night out. Nana Bella, happy birthday. Robert, happy birthday. Pati kan Lourdes Casiliano, happy birthday. Jovie Bakilod, happy birthday. And Dina Alde, happy birthday. Sir Melchor Nebreda, happy birthday. Anay Kap Ralph Mira Alconaba, happy birthday. Uy, adi iton friend, iton akon anak, Ken Justin Cardona, happy birthday. Pati kan Janice Vitalicio, happy birthday. And akon kaklase, high school, Josephine Bernardo, happy birthday. Uy, kadamo iton mga nagbo-birthday, wara la nangungumbida. Balitaw, enjoy your special day. Malipayon nga pagsalin-urog hiton iyo kaadlawan. Ano, yana February 6. And Sir Art, advance happy birthday. Ngan tanan na la nga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana nga aton listener or viewer. Magin mas pinasalamatan hiton iyo kaadlawan. Ano? Asya it diri naton pwede mangalimtan iton pagpasalamat. Diri la ngani, ano, hiton aton birthday, kundi ha ngatanan nga adlaw, ngatanan ngani nga oras, ano? Labi na iton pagtikang hiton adlaw. Pagmataba, kay asya iton aton pinakauna nga gift. Uy, adi, may-ada man, ay, oo, buwas na nga adlaw, Eastern Samar Provincial Athletic Association meet, ano? Adi, may-ada nira update 2 hours ago, ESPAAM 2026 Screening and Accreditation Committee, magduduma hin interview aton mga participating athletes on February 7. Buwas nga adlaw, dida ito nira tagsa-tagsa nga mga billeting area. Buwas na ini. Dida ha syudad. Sana magin syudad, ano, Balangkayan? Dida iton munisipalidad hiton Balangkayan. An original ato nira nga schedule, amo in Feb 4 to 8, pero nahituon han bagyo. So, asya nga na-reset. Sakto la, no? Kay buwas nga adlaw, sigurado nga okay na iton aton panahon. Nga diton ka Feb 11. Good luck, good luck. And ingat ha biyahe para iton aton mga atleta. Siguro, mga sobra da man ini, pira ba? 2,000, 1,500 to 2,000 nga mga atleta. Magpapaisan-isan pagpili da man hiton aton isasabak, Eastern Visayas Regional Athletic Meet. Iton Eastern Samar Division, may-ada nira upat ka unit nga magpapaisan-isan. So, yung sports competition, matikang February 8. Wow, well supported. Pero hin iton mga yaada hiton photo. Governor Ralph Vincent Evardone, Mayor Alan Contado, Congressman Sheen Gonzales, Vice Governor Maricar Goteesan, anay it yaadi, Mayor Annalisa Kuan, iton Guiuan. Alright. Kon may-ada kita latest nga impormasyon, basar hiton tikang hitabo, ano, hini, mahitungod hiton Bagyo Basyang. Okay, nagbabay na hiya ha Cebu. Tinutumbok yana iton Negros Island. Okay, so nakalabay na Southern Cebu, no? Dida ito naglandfall, tapos ma-cross na naman hin kadagatan, diro-diretso naman ngadto ha Negros. La Libertad. Oh. Sana, sana, ano, diri na hiya makahatag hin dako nga destroso kay kalawi daw adton Iligan, ano, grabe. Hi kita, blessed kita, no, diri sobra an epekto ha aton. So, isayaw na natin. Ngan kanina, nasiring kita, no, nga hirot didi ha kalsada. Kay kanina, may-ada ginarespondihan aton mga otoridad, aton mga taga Coast Guard. Nasiring an taga Coast Guard, ano, Philippine Coast Guard, safety first. Kay may-ada nira ginarespondihan nga disgrasya ha kalsada. Han, uy, yana man ini nga adlaw kanina han ala 1:10 han aga. Okay. Aha. Mga taga Borongan nga Philippine Coast Guard. Disgrasya ha kalsada dida Barangay Libas, San Julian, ano? Aha. Naaksidente dara hadton makusog nga uran, tapos madalunot, ano, nga aton mga kalsada. So, nawaraan kuno balanse. Yun, nawaraan niya kontrol ngada naman hadton iya motor nga single. So, ato nag-assister, mga taga Philippine Coast Guard. Kay nagdudumara naman hira hin kuan ba, mga sort of information dissemination. Bahin hini nga bagyo, pagpahinumdom han mga hiton mga tawo, no? Labi na aton mga diri anay pagkadto ha dagat, mga sugad hiton. So, nahituman hira, ira nalabyan adton usa nga nakamotor nga nag-slide dida hadton kalsada ra hadton kamauran. Ay, maigo, tubigon adton kalsada, no? Ngan samtang kanina daman, may-ada naton nakuha daman nga impormasyon. Ano, adton taga Northern Samar, may-ada nalunod nga taga Northern Samar nga kuan, pumboat didto dapit ha may-ada Masbate. Pero maupay na la kay nakuan hira, iton ba nga nasalbar hira, ano? Oh. Natabangan hira hadton taga Philippine Coast Guard, MDRRMO hadton Masbate. No? May-ada ko didi information nga akon ginhimo, ano, may unong ini hin mga taga kuan adto han Northern Samar, mga taga bungto hiton Victoria. Ay, taga San Vicente, Northern Samar. Okay. Mga taga San Vicente, Northern Samar, ano, in makuan an panahon, kakulop, di ba, bawal na adton mga pagbiyahe, biniyahe hira. So, nakadto dapit na hira hadton may-ada Dimasalang, Masbate. Di kita maaram kon nahingadto na la hira nga igin-anod ngadto dapit. Pero hadton alas 8:43 han aga, may-ada usa nga concerned citizen nga taga San Vicente, Northern Samar, amo in nag-chat ha FB page hadton MDRRMO Dimasalang. Ano, kay harani na hira, nahingangadto na hira ha kuan, nahingangadto na hira ha Masbate, aton ira sasakyan, tikang naman ini ha San Vicente, Northern Samar. No, tutulo hira nga mga nahiligtas nga mga pasahero dida hiton nga nalunod nga pumboat. So, nasagop hira matapos mahinabo aton insidente ha kadagatan didto na hiton Barangay Kadulan, Dimasalang, Masbate. Kakulop han aga, nagtikang aton pagresponde haton mga otoridad, mga alas 8:43 han aga, kay nakakarawat hira hin report tikang ha Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Dimasalang, pinaagi hin social media. Ano, nga kon diin usa nga taga San Vicente ato nag-impormar, nag-abiso nga may-ada didto nalunod didto hiton area nga usa nga pumboat, ano, ngan yun, nahiligtas aton mga pasahero, ano, yadto, mga taga Coast Guard an yadto, nakada mga taga Bureau of Fire Protection, upod mga taga MDRRMO, so aton mga pasahero dida, usa nga 34 anyos nga lalaki, usa nga 55 anyos nga lalaki, ngan hin usa naman nga 63 anyos nga babaye, nga tanan hira tikang ha kuan, tikang ha Northern Samar, San Vicente. Ay, an usa nga lola nga 63 anyos, tikang ha Sitio Himomoro, Panisihan. So, nagin madagmit, ano, nasalbar iton hira, imagine ato kahit kalalawdan, ano, nga malulunod. So, nasalbar iton hira, dara haton koordinasyon haton MDRRMO Team Alpha, Coast Guard Station, haton Cataingan. nga nakasugbong aton mga opisyal haton Barangay Kadulan, ano, nga diretso nira na naihahon ba, ano, didto han kadagatan adton mga biktima, ano, tikang hadton peligro. As in, linunod talaga adton ira sakayan. Kaya la, ano, iton ngani nga mga pambot kalulunod hiton nira, basta kumapit kalada man, ano, in nalutaw man talaga hiya. Ano, may-ada man mga parts nga nalutaw, bisan kon nalunod, ano, iton usa nga sasakyan. Okay. So, nagin malampuson adton operasyon kay adton rescue, ano, ha ira, dara kay madagmit man nga koordinasyon hadton mga nagresponde nga team, ano, nagresponde nga mga otoridad. So, syempre, kay maiha na dida ha kadagatan, ano, hira in gindara ngadto han Rural Health Unit ha Dimasalang para hin ayuda medikal. Yun. So, kudos, ano, haton aton mga otoridad. Mga biho ini ha DRR. O, yada man aton nalunod nga pambot. So, tulo adton sakay. Nahingadto na hira Masbate. So, bisan kon taga Northern Samar hira, maupay na la kay may-ada nira signal, ano, para makakuha da man hin kuan, makaaro hin tabang, no? Dida haton ira hin mumutangan. Nga hin wara paghulos aton ira cellphone. Kasi kon naghulos da mait, nako, no? Asya da man iton maupay, no, iton may-ada na mga makabag-o nga teknolohiya. Pero waray ko la kakuha aton video. Makuan kaya, ano, han pagkuha ha ira. Dida ton pag-rescue ha ira, masyado hin kamabalod an dagat talaga. No, pero nag-risk da man aton mga otoridad, ano, para masagop hira. Gikikiwai adton kuan, adton dagat. Kay di ba, di man ngani pwede adton biyahe ha dagat. So, makuri da man talaga, ano, aton pag-rescue nga ginbuhat hadton mga taga DRR, mga taga Coast Guard, mga miyembro hadton Bureau of Fire nga nagkuruan hira nga nagburublig, ano, pagsagop hin mga taga Northern Samar. So, magandang afternoon, maupay nga tika. Maupay nga tikagab-i iton aton mga taga Northern Samar. Okay. Sige, anay, kadiyon ta naton mga kapartner kay bangin kita bayaan. Ano, bangin kita bayaan iton aton mga kapartner yana. Pero kailangan niyo makisayaw para maibanan iton hagkot. Pero diri na gihagkot, ano, next week daw, mabalik na naman kuno iton nga kanan amihan. Hala, hin-o iton mga adi pa, iton aton mga ka-ballroom, yana. Hi Andag Marlon, nasiring niya, "Upay nga kulop, ate, didi ha Barangay San Gabriel, dida ha Barangay San Gabriel, Borongan, watching from Novelita, Cavite." Hi, Sir Abner Aclao, shout out, Tatay Ingo, adto balay yana. Adi na kabalangkayan para hiton ESPAAM, ESPAAM 2026. Hello, Tatay Ingo. Ano daw la kon nasayaw ka na dida? Maupay nga kulop. Ngan ngatanan hiton aton mga viewers, listeners, daman tikang naman dida sulat. Memoration family, ha Barangay Pagbabangnan, maupay nga afternoon. Upod na hi Ma'am Dayan and mga chikiting. Jennifer Gulmatico, hello ate, maulan, makulimlim. At least sala na la. No, magdala ng payong. Oo, kaulangan ta pa yana iton payong. HN Gudes Uralier. Happy Friday, everyone. Congratulations sa ngatanan nga mga, ay, nanumpaan aton mga kuan, mga bag-o nga abogado. Nag-aanunsyo pa man la kita hat ano, haton aton mga nanmasar. An aton bag-o nga mga lawyer. So, oath taking ngay-an nira yana nga adlaw. Congratulations! Giunguri na nga abogado. Ada na hiton roster hiton mga, ayun, mga attorney. Giovanni Baraka, magandang afternoon. Hi. Jennifer Ati, happy ballroom, it's rainy day. Artemio Palada. Ay, Bal, damo nga salamat ha imo greetings. Kumusta na kamo dida ha Rebisco? Sir Art. Advance happy birthday. Uy, nahiplaplag ha. Long time no see. Try to see me on Sunday. Igupod na la iba nga audit team, no? Miyembro iton audit staff. Mag-happy-happy kita. Oh, damo liwat nga salamat, Ma'am Daisy, ha imo greetings. Watching live from Valenzuela City. Ano ba adton, basta it akon aram, ano daw la nga, tikang pa han hadto, gutiay pa iya-ada nit nga Rebisco, no? Di ko la aram yung mga, ano, mga specific nga mga biscuits, pero kinakaon ta. Bangin ak magsala. Oh. Ma'am G Libanan Quilonia Sidro, magandang afternoon. Sugad man kan Sangguniang Bayan member, Sir Fermin Sidro, dida San Julian, maupay nga kulop ha iyo. Nining and family, Jeffrey and family, Eunice and family. Siyempre, aton pamilya naman ni Junjun. O, adi nga hi Nining watching. And also kay BZR Chi Mosinios is watching. And Sumalyo Antonio, magandang afternoon. Sana, no, pwede na kita manlaba buwas nga adlaw. Ay, kuno ate. Aman kuno yana iton iba nga mga washing machine, ano. Pagkukuhaan hin panlikid na la. Di ngani almost, ano, almost nga mamara na talaga. Alright, ngadi na kita naton mga pasayaw ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Alright, sana all is watching. Magandang afternoon. And yun, madali na kita matapos ito natin naman program. 12 minutos na laog sa mag-alas 6. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Ngan aton planohon na nga magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Kabuutan naman hit iya adi nga nagtratrabaho. Nasiring, "I'm not working hard for me. I'm working for my parents too, so they can experience the life I dream for them." Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. mga kasingkasing, an akon ginbabaso. Balamban, Cebu, may-ada landslide. Kasi kuan man daman hira, no? Natumbok daman talaga hira. Pero anton, bagat pinakadako daman an danyos, ano, Iligan, grabe. Waray kaluoy sa akon, sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis san mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayat, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada. And ngani yana, ano, naka-red warning pa iton Guimaras, Negros provinces, pati hiton Cebu, orange ngan yellow warning naman ha bug-os nga Visayas. Oh. So, mauran pa hira didto. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayat, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Ini nga kasingkasing an akon ginbabasol, nga naghinalidali pagtangdo sin malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon, sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis san mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayat, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Alright. 7 o 6 minutos na la ngani ugsa mag-alas 6, ano, nga naadi hin mapaso-paso pa nga balita tikang ha BJMP Region 8, Bureau of Jail Management and Penology, Regional Office 8, ano, pahibaro hadton mga jail officer 1 applicants nga pinasar hadton initial screening. Sudlan na la niyo, ano, iton ira, kuan, iton ira Facebook page, ano, kay aada iton iyo mga ngaran para hadton mga nanmasar hadton screening para hadton recruitment calendar year 2026. Maatindir na kuno kamo hiton briefing, orientation, hiton nasunod nga phase hiton recruitment process, didi hiton Lunes nga adlaw, February 9. Congratulations hiton mga yaadi hit lista. Chidolo Gerardo Calzado, maupay nga kulop, Miss Daisy. Kuya Teo, maupay nga afternoon, where are you? Thank you for joining, pero our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Biyernes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ang ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Rizal Bobo Robin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Engineer RV de Dios. Ruby Rivera Gulies, humabol. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Happy weekend. Ingat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita, iya na. Balangkayan, andam na para hiton opisyal nga pag-abri han Eastern Samar Provincial Athletic Association Meet. DSAC interview ngan accreditation pagdudumaraon buwas nga adlaw. Mas pormal ngan mas istrikto nga pag-andam aton iginpatuman para hiton tiarabot nga Eastern Samar Provincial Athletic Association Meet kon ESPAAM 2026. Nakatalaan nga dumuso iton Division Screening and Accreditation Committee ha tagsa nga billeting area sa mga atleta buwas nga adlaw, Pebrero 7, para han screening, interview ngan eligibility verification. Mahinunumduman nga tikang hadton orihinal nga petsa nga Pebrero 4 ngada 8, igin-ugsod aton ESPAAM 2026 ngada hiton Pebrero 7 ngada 11, mahitungod hadton epekto hadton Bagyo Basyang ha rehiyon. Iginpahayag hadton committee nga aton opisyal nga billeting areas para hadton mga delegado, Unit 1 ha Balangkayan Central Elementary School, Unit 2, Balangkayan National High School, Unit 3, aada ha Balangkayan National Senior High School, samtang an Unit 4 ma-occupy hiton Cabay Elementary School ngan Ginpuliran Elementary School. Nakatalaan naman an pormal nga pagtikang han kompetisyon ha sports dida hiton February 8. Hit aga pagdudumaraon iton badminton ha Balangkayan Civic Center, swimming ha Minasangay Island, ngan softball ha Barangay 1, Poblacion. Pag-abot ha kulop, pagdudumaraon na aton dako ngan ingrande nga opening program. Sumala kan Balangkayan Mayor Alan Contado, ginlalauman aton pagtambong haton madungganon nga bisita, sugad kanda Lone District Representative Sheen Gonzales, Governor Ralph Vincent Evardone, Vice Governor Maricar Goteesan, LMP President ngan Guiuan Mayor Annaliza Gonzales Kwan, pati na aton mga DepEd o, pati na hira DepEd OIC Regional Director ngan OIC Schools Division Superintendent Dr. Ronelo Al K. Fermo. Usa ha mga highlight hadton programa amo adton presentasyon mahiunong hadton athletes amateurism nga pagdudumaraon, pangungunahan ni Maria Aura Julia Gunda, usa nga archery athlete han Eastern Visayas Regional Athletic Association Meet 2025 ngan grade 11 student han Balangkayan National High School. Ini nga aktibidad amo nagpapakita han dedikasyon han probinsya ha paghurma hin mga atleta nga may-ada integridad ngan disiplina. Ngan samtang ha lain naman nga balita, usa naman nga drug suspect arestado ha gindumara nga buy-bust operation han kapulisan han Balangiga. Arestado in usa nga ginkilala nga street level individual o SLI ha gindumara nga buy-bust operation ha Barangay Cansumangcay, Balangiga, kakulop nga adlaw, Pebrero 5. An operasyon in pinamunuan ni Police Lieutenant Von Christian Lloyd Lamson, officer in charge han Balangiga MPS, ha ilarom han estratehiya nga kaugop o kriminalidad atuhan ngan utdon, gobyerno ugupan para han kamurayawan ngan kausuwagan han Eastern Samar Provincial Police Office. Adton suspitsado amo in ginkilala lang hi alias Piolo, 34 anyos, usa nga tricycle driver ngan residente hiton Barangay San Miguel han nasabi nga bungto. Nagmalampuson an operasyon pinaagi hadton pagburublig han Balangiga MPS, Provincial Drug Enforcement Unit han ESPPO ngan Eastern Samar Provincial Intelligence Unit. Nakuha tikang ha posesyon hadton suspitsado in usa nga heat-sealed transparent plastic sachet ngan usa nga matchbox nga may-ada sulod nga gintutuohan marijuana. Lakip na adton gingamit nga 500 peso bill komo buy-bust money. An mga ebidensya in gin-imbentaryo ha atubangan han mga testigo sumala han balaod. Ha pagkayana, ginaandam na adton kaso nga pagtalapas han RA 9165, an Comprehensive Dangerous Drugs Act, kontra han suspitsado. Kasumpay hini, gintagusya ni Lieutenant Lamson adton mga operatiba ngan gin-utro adton pagdig-on hiton Balangiga MPS nga mas pahuhugtan pa adton kampanya kontra iligal nga droga. Ngan Ngan samtang katapusan nga balita, balita nasyonal naman, iginpatapod ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nahidistribuyar na adton 2025 Service Recognition Incentive hadton mga magturutdo ngan non-teaching staff matapos mag-alutaga hin kadugangan nga 7.3 billion pesos nga makakarawat hiton kada kwalipikado nga magturutdo adton bug-os nga benepisyo. Ini in kadungan hadton pagpanumpa hadton mga bag-o nga na-promote nga mga magturutdo ngan school head ha National Capital Region komo kaparte hadton padayon nga reporma hiton administrasyon para hadton kaupayan ngan propesyonal nga pag-uswag han mga magturutdo. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa zero billing policy, libre ang inyong